I no go thief again. Thief again. I no go thief again. I no go thief again. Do am well, make they forgive you. Ah, Jesus, I don lie down. Aya, I'm Okay, no dey do like that. I don't like this kind of nonsense. Why una dey go frustrate me for this country? Bros. Abeg, abeg, una no do me anything. Abeg. Eh? Yes, I carry the money. Na the receipt be this. See how we take buy am, 1.2 million. Jesus! You be idiot. Calm down. Calm down. No. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Untouchable, aka Tumba Tumba. Who dey Bobo? I'm with Mamuze twins. Abi. That's so. Guys, una see identical twins, abi. We wan use am, eh? I wan use this concept. Make I take shock person for street. I don't know what I will do, but guys, watch this video and see, because I wan go back to my dropping money on the ground, but this time it's going to be a different concept. Guys, watch out and see, because na me be the king. You understand me? So, guys, please, the only thing I want you guys to do for me is share this video and drop your account number, because we always credit the highest shared. I no dey do audio stuff. I dey do am, you dey see am. You understand me? So please share this video, make it go viral. You understand me? And don't forget, I will not send you. I will not tell you to send money. They are scammers. They are using my face to scam you, and you are falling for it. Guys, enjoy this video and share it. Anything? Yes, now. Nothing again. Let's go. Who dey? Why? I should be doing this. Hello. Ah. You just bend down now. Wetin happen? Oga, no understand. So person no go just waka bend down? I no understand. My shoe just pull. Na, No, why you dey vex? Na my money na him. I no, Oga, no stop. See, no try am for your life. I no understand. Which kind, make I change am for you? Na my money. Which money? Oya, prove it. Where the money? No, I see you bend down. I bend down and so? So I no fit bend down. Na my papa road. Na my papa get the road. No be my papa road. So which one be say I bend down? I bend down and so what? My money fall. Which money? Where is it? Where the money? Where the money dey? Come now, na here. Come, Oga, no money dey there. Oga, no dey do like that. I don't like this kind of nonsense. Why una dey go frustrate me for this country? Eh? I just dey waka on my own o. Na my friend wey dey owe me na just go. I no stay for house. I just dey waka dey vex dey go. I never chop since morning. You dey tell me say people. Your friend wey you dey owe. I no understand. But my money fall now. Oga, I no see your money. Oga, say I no see your money o. I no see your money. I no dey look your face. I respect you. Respect your car. Respect yourself. My car spoil. Oga, you no concern me. Na my money fall. I no pick your money. Oga, no dey do that thing. Mo check your bag now. Mo check your bag. Oga, how much be this hair? How much be this hair? I no dey like that kind thing. I no be thief. Everybody know me. I no dey thief. Abeg, come down. Come down. The money wey una give me, I no see am again. I no see am again. Eh? Why una tell me say if I see this money, I might give am person make he turn yam? I no see my money again. I no like this thing. Make I duplicate myself. Bros. You wan duplicate yourself? Bros. Aya, duplicate yourself because me, I no wan wahala o. Ah. Brother, brother, excuse me. Brother, excuse now. Leave me now. You say you no want my money. Go now. Duplicate, make it come. Ah, una don duplicate. My father. Una don duplicate. Come, come first, abeg. Make I come? Abeg, abeg, una no do me anything. Abeg. Eh? Yes, I carry the money. You carry my money? Yes, sir. You carry my money? I take am. You be Hey, no, no, I swear to God, I no dey thief. In fact, I no dey thief. See, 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 you no carry my money. No, no, I carry am. You no carry my money. I say na me carry am. You no carry am. I say I carry am. No, no, no. Ah, I say na me carry am. Leave me alone. Abeg, na me carry am. Na me carry am. Abeg, go una do wetin dey una mind. Na me carry am. Leave me alone now. No, bro, me carry am. Mama, we no plenty for my house. Wait, you dey hold my cloth? Na number 3 I be. They born you well, hold my cloth. Abeg, abeg, I no go hold you again. Please. I carry am. Make una do wetin dey una mind. Oga, oga, see, besides, the money wey una give me, una talk say make I use am give one person, and she don come collect the money. You know, e be like say you no know me, abi? Hey, if you shout here, if you shout here, if you shout here, please give them chance make they do wetin dey them. Wait, this is not my money. No, uncle, I swear to, na here I pick am. Eh? Na here, na here. Ah, no be, no, I pick am here, I pick am. No be my money be this now. Oh God, leave me alone. This is not my money. No, na the gods, please do una mind. Abeg, abeg, I no wan die, I no wan die. I no wan die. I no wan die. I no wan die. I swear. As they do am, you go dey do like say na me. I no wan die, abeg. Una leave me now. No be my money. No, na your money, oh God. Wait, open your bag. No be my money be this now. No, na your money. I no get any money. But no be you thief am now. No, no, na me thief am. I thief am. Okay, you thief. Yes. That means you dey thief. No, I no dey thief. How una take? Una need a head now. Jesus. Una need a head now. Una need a head now. How far? I no dey thief o. I no dey thief o. See, lie down for ground. Lie down. I go lie down. Lie down for ground. I don lie down. You don lie down, abi? Yes. Oya, roll. Say I no go thief again. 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 Oya, roll, come back. Okay. I no go thief again. I no go thief again. I no go thief again. Do am well, make they forgive you. Jesus, I don lie down. Oya. Roll. I no go thief again. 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 Roll back. I no go thief again. I no go thief again. Oya, stand up. Kneel down, hands up. Now, wetin we go do now? Now, you have to sacrifice something so that they go collect your money. They go collect this money. They no go do anything. So wetin we go do? Of Jesus. You no be Jesus na him thief that money, I go you. You no be Jesus na him thief the money. Uncle, please. We no plenty, no only three. Oya, see wetin go happen. You get any money there? I no get money o. You no get money. What of phone? Okay, phone. No, now which kind of nonsense? Na my phone. Take my friend. Wetin we go do now? Wetin you go give us? Hey, Jesus. Wetin be this? In my head. Which kind of sponge be this? Take this now. Which kind? Find us something now. Abeg now. Oya, do am one more time. I no go thief again. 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 Oya, come back. I no go thief again. I no go thief again. Oya, stand up. Kneel down. We don forgive you. Okay. Thank you, sir. Give me that money. Tomorrow, if you see money again, you go collect am. Papa, stand up, man. Get out from here. You dey hear me? Yes, sir. Come back here. Come back here. Get luck. You get luck. Say na prank video be this. See camera right there. Come outside. That means you don't know me o. Thank God. I see. I do four people. All of them know me. And the thing no make sense. Finally, I meet person wey no know me. Finally, why you dey cry? I no cry, na powder. Stand up. Ah, stand up. Don't cry. Sorry, sorry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Oh, sorry, sorry. But see, you do, come close, come close. You do wrong. You do wrong. Shey you know say you do wrong? Shey you know say you do wrong? Why you take money wey no be your own? You collect money wey no be your own. That's number one. E no make sense. Uncle, hungry dey Naija now. Which one be hunger dey Naija? E no make sense. No matter what. Hey, my guy, well done. No matter wetin, you no suppose collect money wey no be your own. That's number one. I go just drop money for ground, you collect am. It doesn't make any sense. E no make sense now. On a normal, e no make sense. You don get now. You no be thief now. You no dey do that. You no be thief. No, no worry now. No, I drop money, she collect am. E no make sense now. See wetin go happen. Wetin you dey do? I dey act o. You dey act? I dey Nollywood, but I never get face. Okay, you dey Nollywood. That means, but you suppose know me now. You no know me. Because I never. You no dey watch content. I never too dey too much for social media. Okay, you never dey social for. Face. Yes, sir. Yeah, try. But I see, you no be ritualist. Sake. You no be ritualist. No fear, na nothing, na powder. No fear. You no be ritualist. Stand up. Abeg, see. So how far? Go give am something. Na this her phone, na there she get o. Me and my brothers, we been connive say all of us mo buy phone. But me, I been plan give the phone to person wey no thief my money. But based on say how you take dey, you no see me. Take. Na the receipt be this. See how we take buy am, 1.2 million.